Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Meseci u godini na španskom jeziku. Meses del año. Januar, Enero. Februar, Febrero. Mart, Marzo. April, Abril. Maj, Mayo. Jun, Junio. Jul, Julio. Avgust, Agosto. Septembar, Septiembre. Oktobar, Octubre. Novembar, Noviembre. Decembar. Diciembre. Meses del año. Meseci u godini na španskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.